etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Ist jetzt Sechster, etwa 5 Sekunden hinter dir. Deine Reifen beginnen Blasen zu werfen. Weiter.